Diniy İdaresi olaraq biz 2009-ncı senesinde başlattığımız merametlik aktsiyasını devam etemiz ve yılda eki kere onı keçire edik, Ramazan ve Qurban bayramlarında. Ve esasında yıl boyunca da bu devam ete edi. Ve biz onıñ bu bu yıl içün, 2012-nci yıl içün soñğı etapına keldik. Ve bu künge qadar biz bir million 88 590 grivna topladıq din cemiyetlerimizniñ, rayon din cemiyetlerimizniñ yardımınen ve 213 adamğa darqattıq. Şimdi bu Qurban bayramında bütün Qırımdaki musulmanlarnıñ qoltutuvınen din cemiyetlerimizniñ, rayon imam imamlarınıñ da teşkiliy areketleri sayesinde 43 600 grivna toplanıldı ve bizge kelgen 33 tane muracaat bar. Yani 33 tane hasta balaçığımıznıñ anaları, babaları, yaqınları bizlerge muracaat etti ve biz olarnı qısmet olsa dağıtacaqmız. Biz keçken sefer de yapqanımız dayın bizlerge muracaat etken insanlarnı çevirmege yüzümiz barmay, çünki er kes, er kesin balası qıymetlidir ve birisine yardım etecekmiz, başqasına yardım etmeycekmiz degen bir kriteriya qabul etip qabul etmek bizlerge qıyın, çünki episi bizim evlâtlarımızdır ve onıñ içün biz ayırım yapmadıq bu meselede. Ancaq ekinci keresi muracaat etkenlerge biz birer biñ bermege qarar berdik. Birinci keresi muracaat etken ve birinci keresi yardım etilgenlerge biz 2000 grivnadan bermege qararlaştırdıq. Bu şekilde biz bu keresi toplanılğan 43 600 grivnanı bu şekilde dağıtmaqnı uyğun kördik. Bu merametlik aktsiyasını keçirir iken men şunlarnı qayd etmege isteyim da. Peyğamber Efendimiz salâllahu aleyhi ve sellem buyura ki, musulmanlar bir vucut kibiktirler, bir organizm kibiktir. Eger de organizmniñ bir de bir azası, bir de bir organı ağırsa, bütün organizm bundan raatsız ola, ateşi yüksele ve insan yatıp qala. İşte musulmanlar olaraq biz de, Qırımdaki musulmanlar olaraq ve qırımtatar halqı olaraq da biz bir qorandamız, bir organizmmiz. Onıñ içün bir-birimiz içün yüregimiz ağırmaq kerek ve bu tek sözde qalmayıp, elbette ki, bir elimizden kelgeni qadar, yarım alma göñül alma degenler, bir yardım qolunı uzatıp bir-birimizge böyle teselli olmaq kerekmiz. Niyetimiz de budır. Ve ondan da ğayrı Peyğamber Efendimiz buyura ki, Men lâ yerham, lâ yurham. Kim merhamet etmese, merametlilik köstermese başqasına, oña da merhamet kösterilmez. Yani Allahu Teala da oña merhamet köstermez. Onıñ içün biz Rabbimizden bekledigimiz merhametni başta bir özümiz bir-birimizge köstermege ögrenmek kerekmiz ki, Allahu Tealânıñ merhametine lâyıq olayıq. İşte bütün bu tüşüncelernen, bu duyğularnen men bütün Qırımdaki musulmanlarğa ve Qırımnıñ tışındaki musulmanlarğa, bu aktsiyağa qol tutqan insanlarğa diniy idaremizniñ adından, bütün bu teşkiliy işlerni alıp barğan imamlarımız adından ve bu yardım körgen insanlar adından teşekkürlerni bildirmege isteyim. Biz diniy idare olaraq bunı yapmaymız, yardım etmeymiz. Bunı Qırım musulmanları bir-birine yardım ete. Biz tek vasıta olamız. Biz tek toplaymız ve dağıtamız. Ve bu hayırlı işte bizim de bir issemiz olğanı içün, Rabbimiz bizge qısmet etkeni içün Rabbimizge de şükür etemiz. Allahu Teala bir bergenlerniñ yerine biñ olaraq qaytarsın. Hasta balaçıqlarımızğa ve insanlarımızğa Rabbimiz eñ acele vaqıtta şifalar bersin, soy-sop aqrabasına sabır, küç, quvet bersin ve bizim halqımızğa da böyle em zenginlik, em de cümertlik bersin de biz de bir-birimizge yardımcı olayıq. Sabirova Evelina. Allah şifalar bersin. Useinov Eskender. Mustafayev Timur. Allah şifalar bersin. Yunusova Sofiya. Allah şifalar bersin. Во время беременности вот, мне установили у ребенка, ну, как увидели порок сердца, очень сложный порок сердца. Вот, и как бы не давали шанса, что она вообще родится и что она умрет. Не обещали, ну, не обещали, но говорили, что она умрет внутриутробно. На шестой день ей сделали операцию на сердце. Эта операция, это только вот буквально 2010 года начали делать детям эти операции. Первому ребенку сделали в 2010 году, вот, удачно. Вот мой ребенок это фактически третий ребенок по Украине, который выжил после этих операций. Через 2 недели на фоне порока от, недостатки, ну, от недостаточности кислорода органам у нее открылась в кишечнике образовались дырки, язва. Вот он перетек в перитонит, гнойный, разлитой перитонит. Мы пролежали в этих больницах, нас снова забрали в Амосово. Мы пролежали 3 месяца. Вот мы вернулись. Сейчас мы должны снова на днях ехать. Сейчас она поправится, мы должны ехать в Киев. Это будет вторая операция, и нам сказали, что нужно будет еще третья операция. Обратились в муфтият, нам, конечно, не отказали, нам сразу дали какую-то помощь. И сейчас, вот сегодня нам позвонили, мы, конечно, рады очень, очень рады, потому что любая помощь нам очень нужна, нам жизненно важно, потому что каждый, у кого есть дети, понимает, может нас понять.